Bintiseti de friaxu duamillaedexiotu Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun Carbònia, mancant is reagentis in su spidali Sirai de Carbònia, is reagentis chi premitint de fai esàminis particolaris e aici funt inchietus is diabèticus poita est unu problema chi est giai de dis chene is reagentis non est possìbili po is patzientis fai is refertus e duncas aparixai diversus tipus de terapia. S'impignu de sa ASL giai de dis est cussu chi a lestu at a torrai totu a sa normalidadi poita is reagentis funt giai stètius ordinaus. Carbònia, a pustis de is fatus acontèssius cenàbara passada in su campu de is Stràngius, is carabineris funt lòmpius a identificai is responsàbilis, cussus chi ant a porri essi is responsàbilis de is fatus acontèssius, seus fueddendi de SA de su millinoixentussetantacincu e CF, nàsciu in su millinoixentusotantanoi, totu is duus residentis in Carbònia, disocupaus e giai norius a is carabineris. Is fatus arremonaus acontèssius in su parcu de de is Stràngius in via del Minatore aiat portau a sa sderruta de parti de un'enna de una abitatzioni. Is carabineris a pustis de is indàginis sàburu a mengianu ant fatu una percuisitzioni In domu de is duus identificaus, pròpiu in is domus ant agatau materiali in pràstica, su matessi agatau in su logu de s'esplosioni. Fortzis totu nascit po nexi de vicendas privadas. Andaus a Iglesias, is vigilis de su fogu a is a mengianu funt dèpius interveni in domu de una fèmina chi nci fiat arruta e no arrennesciat prus a si ndi pesai. In su fratempus aiat lassau una pingiaredda in su fogu e custa fura poi su fogu fura spracinendisi in totu s'abitatzioni. Aici po s'agiudu, s'interventu de is vigilis de su fogu innantis ant postu in siguresa sa femina trabunendidda a foras, a pustis est stetia posta in siguresa sa domu, sturau su fogu e bonificara s'area est depia intervenni un'ambulanza de is volontarius de su 118. Andaus a Narcau, aprovada de sa Giunta una spesa de centumila eurus po is bonìficas ambientalis, aparixamentu de arrius e de goris innantis chi lompant is àcuas, àcuas abetadas de tempus, cussas però chi candu lompint ponint barrancus a sa vida de sa comunitadi. Traballus chi ant essi fatus de sa dita agiudicatària una dita de Casteddu. Is traballus pertocant is sais de Pitzus, is Caneis e s'arriu Iscintus in Rio Murtas. Santu 'Anni Suergiu, atòbiu custu meigama a is tres e mesu in s'àula consilari po fueddai de traballu. Dd'aparixat su segretariau sociali de s'assòtziu Acli cun s'agiudu de s'amministratzioni comunali. Aparixat unu seminàriu chi pertocat su bandu natzionali Resto al Sud, s'initziativa promòvia de su Ministeru po fai nasci is atividadis imprenditorialis noas cun is agiudus po is giòvunus. Seus fueddendi de finantziamentus cun su trintacincu po centu a fondo perduto. Bugerru, domingu chi 'enit nc'at essi sa Sagra de is Arricionis, aparixat s'assòtziu Pro Loco unu menù de importu e sa possibilidadi de bisitai is museus de su territòriu a comente sa Galleria Henry, ma non sceti cussa. Sa manifestatzioni at a inghitzai a mengianu in sa pratza de su portu turìsticu, abui ddoi ant essi fintzas is espositzionis de s'artigianau locali. Lompeus a is noas de utilidadi, Giba, s'amministratzioni fait scì ca scadint crasi is preguntas po is contributus po ndi bogai barrieras architetònicas in is edifìcius privaus. Serraus cun Santadi, su comunu donat avisu ca s'àcua chi lompit a Barrancu Mannu, fratzioni de Santadi, no est potàbili. Ddu narant is anàlisi fatas de su Servìtziu de Igiene Alimentus de su Dipartimentu de Preventzioni de sa ASL de Carbònia. E custa fiat s'ùrtima noa. A bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.